Hai kakak cinta, hai Om Fikri, hai teman-teman. Hari ini kakak cinta lagi di mana kak? Taman. Lagi di taman. Kita mau jalan-jalan dulu ini teman-teman. Kakak mau main apa hari ini? Enggak, ini masaan. Main masaan. Om Fikri mau main apa? Main mobil. Mau main mobil kak? Enggak, main masaan. Main masaan. Yaudah yuk. Ayo, kita main masak. Odong-odong kak. Kak odong-odong kak. Kakak main apa? Cinta sama Om Fikri udah main di Istana Balon. Mau main apa lagi? Mau main lukis?
Om Fikri deh. Gesang. Ajang. Udah Kak, ulang. Ya udah teman-teman, segini aja ya video kita hari ini. Tadi kita udah main apa aja Kak? Main di Istana Balon sama main mobilan. Hari ini kita mau pulang dulu ya teman-teman. Dadah. Let's go.